les remembrances. Il n'est si triste amour qui n'est son souvenir. Alfred de Musset. Quel glas de désespoir résonne à mon oreille. Je souffre. Mon front brûle et mon corps est transi. N'aura-t-il point pitié de mes 3 ans de veille, d'angoisse et de soucis? Depuis 3 ans, je crains le coup qui me menace. Celui que j'aime tant repousse mon amour, et l'âpre sentiment de sa froideur tenace m'accable nuit et jour. Le danger qui depuis 3 ans sans cesse plane sur ma tête courbée est aujourd'hui présent. Je n'ai pas entendu l'arrêt qui me condamne, mais mon cœur le pressent. Le gémissement sourd du vent, l'heure qui sonne, le cri de la chouette entendu dans la nuit, la porte que soudain l'on ouvre, je frissonne. J'ai peur du moindre bruit. Hélas, était-ce donc de fausses apparences que tous ces mots si doux, promesses d'avenir, sur qui j'avais fondé toutes les espérances dont il veut me punir? Non, non, c'est impossible et je n'ai pu le croire. Ce qu'il a fait pour moi d'immense cruauté. J'écoute les récits que me fait ma mémoire sur ce temps enchanté. Lorsqu'il m'avait souri, qu'il m'avait regardé, quand par hasard sa main avait touché ma main, je me sentais de calme et de joie inondé, jusqu'au lendemain. Quoi de plus naturel qu'il fût tout dans ma vie, que mon désir prévint sa visite du soir, et que ma seule idée incessamment suivie fut toujours de le voir. Même au loin, il savait occuper ma pensée. Il écrivait souvent. Il écrivait si bien. Son amitié d'ailleurs était tout empressée et ne négligeait rien. Lorsque, découragé en dépit de son zèle, et triste, je cédai à l'ennui triomphant, laissant là ce long mot si froid, mademoiselle. Il disait, pauvre enfant. Il exauçait alors mes moindres fantaisies. Mais quand il disait non, quel bonheur d'obéir. Comme à ses volontés parfois au vol saisi, j'immolais mon plaisir. Comme je m'inclinais, moi qu'on dit indomptable, comme j'étais joyeuse en ma soumission, comme je lui prouvais qu'un orgueil intraitable cède à la passion. Ah, s'il m'avait aimé ou seulement comprise, comme il eût été fier de mon humilité, à son lucide esprit, quelle étrange méprise cacha la vérité. Lui, qui me reprochait d'être presque trop franche, n'ai-je donc pas trahi mon secret 1000 fois? N'a-t-il pas su me voir devenir toute blanche et demeurer sans voix? Le soin que je prenais de ma simple parure, quand nous allions au bal, ne lui parlait donc pas. Ah, comment n'a-t-il point entendu le murmure qui montait sur nos pas? Sa place était toujours à mon côté marquée. Jamais il ne perdait mon fauteuil du regard. Il en usait ainsi jusqu'à l'heure indiquée, par lui, pour mon départ. Et ce qu'il avait vu sous les yeux de ma mère, de moi se rapprocher un peu plus chaque jour, disait, l'ignorait-il, disait, quelle chimère, disait, amour, amour. À cet instant rapide où j'avais cru comprendre, où j'avais cru toucher la fin de mon tourment, ah, cet instant béni qui pourra me le rendre dans son trouble charmant. Il paraissait heureux de ma profonde joie, si franchement heureux que, dans un élan fou, je lui jetai, semblable à la tige qui ploie, mes bras autour du cou. Une larme germa d'abord à sa paupière. On lui dit attendri de ce geste d'enfant, car il lui révélait mon âme tout entière, ce baiser confiant. Puis soudain,
tressaillant mon étreinte ardente, si pleine de candeur et d'ingénuité, il me repoussa presque en disant « Imprudente », avec sévérité. Ah, à ce moment-là, je me sentis perdu. Jamais, jamais, me dis-je, il ne me répondra. Ma passion pour lui ne peut être entendue. Jamais il n'aimera. Poète qui pleurez à Pléiade sacrée, vous qui menez le deuil de vos beaux jours flétris, vous qui vous en allez l'âme désespérée, ô vous, grand cœur meurtri, à vous tous qui vous plaignez de votre triste histoire, qui prenez à témoin les cieux sourds et jaloux, qui trouvez un supplice en ce que la mémoire vous offre de plus doux. Dites-moi si vos regrets se fondent sur des bonheurs pareils à mes bonheurs anciens, si les pleurs douloureux qui dans vos yeux abondent coulent comme les miens. Ce baiser fut le seul, cruel et pure étreinte, car mes jours même étant en danger, je n'osais en demander un autre, un adieu dans la crainte qu'il me fût refusé. Cette scène d'ailleurs par lui fut oubliée. Il resta plus longtemps, il revint plus souvent, mais je sentais en moi l'espérance pliée comme une fleur au vent. Bientôt ma mère et moi nous rendîmes visite à son logis d'automne, une vieille maison, un rustique chalet que toujours il habite dans l'arrière-saison. Nous trouvâmes au bout d'une courte avenue une barrière ouverte au-devant de nos pas. Sa mère nous reçut et, comme bienvenue, me pressa dans ses bras. Dans le petit jardin, quelques tardives roses mariaient leur parfum celui du jasmin. Ah, plus encore pour moi, les fleurs d'amour écloses embaumaient ce chemin. La maison nous ouvrait sa porte, entrebâillée. Nous montâmes ensemble à son balcon couvert, admirant la campagne à peine dépouillée de son feuillage vert. À nos pieds s'étendait la riante vallée, avec ses peupliers et son marais trompeur. La colline voisine apparaissait voilée d'un réseau de vapeurs. Les grands monts enflammés d'une lumière intense prenaient mille couleurs sous le soleil du soir, et les sapins, gardiens de l'horizon immense, frangeaient le ciel de noir. Un hymne universel d'allégresse divine s'élevait de la terre et toujours reprenait. Mais tout à coup mon cœur bondit dans ma poitrine, c'était lui qui venait. Sifflant entre ses dents une vieille romance, il venait souriant sur le gazon jauni. Son pas impatient résonnait en cadence, il semblait rajeuni. Son costume de chasse ajoutait à sa taille quelque chose de fier, de leste en même temps. Il balançait gaiement un grand chapeau de paille. Il n'avait que 20 ans. Tandis que, de plaisir, je devenais vermeil, quand j'aperçus au loin son regard attachant, il était coloré d'une teinte pareille par le soleil couchant. Sa chienne le suivait, léchant sa main pendante, intelligente bête aux poils longs et soyeux, qui, dès qu'elle nous vit, fit, de sa voix stridente, entendre un cri joyeux. Il fut plus captivant que de coutume encore. Répéter ce qu'il dit, il n'importe aujourd'hui. Sa parole vibrait attrayante et sonore. Il parle si bien, lui. Nous causâmes longtemps sur cette galerie, avant d'aller errer dans le petit jardin, quand il vit à l'écart une rose fleurie, et le cueillit soudain. En octobre, dit-il, une rose encore belle. La voulez-vous? Tenez, c'est la seule à coup sûr. Voyez là-bas, lui dis-je, une branche rebelle s'abrite au pied du mur. Il courut la couper, une autre dans l'allée. Comme il me revenait, lui barra le chemin. Chaque tige semblait fière d'être appelée à périr par sa main. La verveine étendait ses feuilles odorantes. Le jasmin s'étoilait de pétales nacrés. Le grenadier courbait ses branches murmurantes aux frais boutons pourprés. À la hâte, il cueillait les gerbes enlacées
Il me les apportait d'un air joyeux. Nos doigts s'effleurèrent ainsi sur les feuilles pressées, en tremblant bien des fois. Notre gaieté pourtant résonnait moins rieuse. Le coup d'œil échangé devenait plus furtif, car la félicité profonde est sérieuse, et le bonheur craintif. Nous étions, moi tremblante et lui presque timide. Oh, me dis-je, s'il m'aime, il le dira ce soir. J'ai vu sous ses longs cils luire une perle humide. C'est un signe d'espoir. Le jardin dévasté n'avait plus une rose. Le soleil avait fui derrière l'horizon. Les arbres frémissants racontaient quelque chose à l'herbe du gazon. L'heure du départ vint. Il souriait de même. Mon trouble intérieur n'avait su l'émouvoir. Avec un son de voix d'une douceur extrême, il me dit « À ce soir ». Le soir, le lendemain, les jours se succédèrent. Il me fallut alors le quitter, n'emportant qu'un bouquet desséché dont les débris gardèrent un parfum persistant. J'en conserve un rameau, souvenir plein de charme. Il me rappelle encore ce beau jour d'autrefois. Et quand je le regarde, une brûlante larme ruisselle entre mes doigts. Ces lettres de jadis que j'avais tant aimées, dans le petit coffret dont je garde la clé, sont près des brins jaunis aujourd'hui renfermés. Là, j'ai tout à rassembler. Car à ces vieilles fleurs mon histoire ressemble, avec son innocence et sa naïveté. L'espoir et le bouquet se sont fanés ensemble. L'amour seul m'est resté. Lorsque j'étais parti, une âpre inquiétude m'avait mordu au cœur en le laissant ici. Hélas, ce triste instinct devint la certitude 2 mois après ceci. Je le revis enfin, mais ce fut pour apprendre qu'il ne pouvait m'aimer. Qui me dira pourquoi? Que ce doux aveu que j'avais cru surprendre n'était pas fait pour moi. Depuis ce jour, j'attends. Je tremble de tout craindre. L'épouvante me prend comme prend un remords. Mais je n'ai pas cessé de l'aimer sans me plaindre, même devant la mort. Avec enthousiasme, avec mélancolie. Depuis ce jour, je vois que j'aime son retour. Oh, ne me dites pas que c'est une folie. Mon Dieu, non. C'est l'amour.